Gymraeg, Peneth y Pwyllgor, Miss Walkthing, ynglyn â'r olyw. Fi'n meddwl bod cael diwrnodau fel hyn yn holl bwysig mwyn i ni fel Cymru deall bod wedi bosib wneud pethau tu allan i'r gwersi yn y Gymraeg. Ydy o'n dda eich bod yn mwynhau pethau fel hyn trwy gyfrwng y Gymraeg? Rwy'n mwynhau creu memes trwy gyfrwng y Gymraeg. Dwi'n credu mae'r digon Gymraeg yn pwysig am ysgrifennu fel gwneud Sut mae'n teimlo i chi weld gymaint o blant yn dysgu trwy'r Gymraeg? Wel, hwnna yw'r peth, dwi'n gwybod, achos o'n i'n sôn am y blynyddoedd o'n i'n nabod Caerdydd gyntaf, ac oedd y Gymraeg yn perthyn i'r niferoedd bach, ti'n gwybod? Beth sy'n wych nawr yw bod y Gymraeg yn perthyn i'r cannoedd a'r miloedd. Ac mae gweld cymaint o bobl ifanc yn siarad Cymraeg yng nghanol prifddinas Cymru yn codi calon. Yn wir, bydd ddiwrnod i gofio yma yng Nglan Taf, felly dyma ein dalliadau ni dydd Godewi. Ond sut ydych chi'n darllen eich Cymraeg fel chi?